Psalms 92, 1 to 4. Psalms 92, 1 to 4. It is good to give thanks. It is good to give thanks. That is the title of our message today. It is good to give thanks. Psalms 92, verses 1 to 4. The Bible says, kung natin nasantuan nga surat, it is a good thing, everybody read together, it is a good thing to give thanks unto the Lord and to sing praises unto thy name, O Most High, to show forth in the morning and thy faithfulness every night, upon an instrument of 10 strings, and upon the psaltery, upon the harp with a solemn sound. For thou, Lord, hast made me glad through thy work. I will triumph in the works of thy hands. You may now be seated. Amuyo kakabsat, at da iti rason no apay nga niapo Diyos ketimbagana nga nasayaat iti agyaman. It is good to give thanks. Today, I'm going to share to you the 4 benefits of thanksgiving. The 4 benefits of thanksgiving. Why it is good to give thanks. Apay kakabsat nga nasayaat ken profitable iti panagyaman. Number 1, why it is good to give thanks. Number 1, it delights God. It delights God. Amoy di panagyaman kat isot makaparagsak, makaayayo kakabsat, iti Diyos tayo nga namarswa, iti Ama tayo nga nailangitan, ken nangisalakan kada tayo. Hebrews chapter 13 verse number 15. Hebrews chapter 13 verse number 15. Kasto iti kuna iti nasantuan nga surat, and I'm going to read from the Ilocano translation. The Bible says, iti kasta, gapuken kuana, idaton tayo akan kanayon iti Dios, ti daton ti panagdaydayaw, kayat naasawen, ti bunga dagiti bibig tayo, amen? Nga mangipaduyak-yak, kadagiti panagyaman, ama ipaay itinagan na. You know, our God delights in thanksgiving because the Bible says it is a sacrifice of praise. May isa nga daton sakripisyo nga pakaragsakan ken pakayaywan iti Diyos tayo. All throughout the Bible, makita tayo kakabsat nga dagiti tattao ket nagdaton da iti Apo. Adam, God made a sacrifice for them. Noah, after the flood, nagdaton iti Apo. Abraham offered his son Isaac to the Lord. Nga numampay napateg dayti anak ken kuana ngem napatpateg day Dios nga nagkid daw iti daton. Ket gapot ti puso ni Abraham dakkel iti tarigagay na nga mangparagsak mangayayo mangipeksa ti panagayat na iti Apo. Saan nga narigat para ken kuana ididawaten ti Apo ti bukod na nga anak. Kada tayo nga anak iti Apo saan ko mangagbalin nga narigat nga idaton tayo dagiti pagyaman ken kuana. All throughout the Bible, David, Samuel, Saul, Daniel, all throughout the Bible, men and women came to God with a sacrifice. Kat datayumet nga anak ti Apo, kakabsat, dakkel ti panagreem tayo kinapo Diyos, dakkel ti panangibilang tayo kini Apo Diyos, iti biyag tayo, ngarod, idaton tayo dagiti pagyaman ken kuana. Now, the reason why we could offer and our sacrifice of thanksgiving is delightful and acceptable to God is because of the Lord Jesus Christ. Christ died once for all on the cross. Namimpinsan nga ni Kristo, ket inyawat na nga indaton ti biyag na nga natay ijay cross, tapnon dagiti basol tayo mabayadan. To save us from the penalty of sin, to appease the Father, tapnon dayjay pungtot ti Dios nga agpaay iti tao ni Kristo iti nang sagrap babaen ti panangidaton na iti bukod na nga biag.
And because of that offering of sacrifice, tibiyang tayo nga naisalakan. Tibiyang tayo ngay mawat itiapo, ket ti panagtultuloy nga panangidaton, iti sakripisyo nga panangidaydayaw kenkwana, which streams from our heart, from a grateful heart that has been washed clean by the redeeming blood of the Lord Jesus Christ, and it is shown forth, may parangarang, may pakita, nga tay tipuson, tibiyag mo ket naugasan en tidara ni Kristo, may parangarang iti bunga, kadagiti bibig tayo, when we give thanks to the Lord for His goodness and grace and mercy upon our lives. It delights God. Not only that, but secondly, why is it good to give thanks? Number 2, it magnifies God over the things and the trials in life. It magnifies God. Dumakkel ti panagkita tayo kinapo Diyos. Imbes nga dagiti parikot, imbes nga dagiti blessings, imbes nga dagiti banbanag, kakabsat iti paka-overwhelman tayo, haan no diket iti dayag, ti bileg, ti kinasyasin no ni Apo Diyos, iti makita tayo, iti naldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Nasisita dayta kakabsat nga perspective, iti biag ti maysa nga anak, iti Apo. So kung na di 1 Thessalonians 5:18, in everything, give thanks, for this is the will of God. It is good for us. Makatulong ti pamati tayo kakabsat ti panagyaman iti Apo. Amuyo ka ti panagyaman, ket i-readjust na ti focus tayo kakabsat. Sino kada kayo ti adot parikot ken problema na ti agdama? Sino kada kayo ti adabagbagkatan na nga dadagsen iti puso na nga karkargaan na itang agdama? Your focus must be readjusted. Nga imbes nga digitoy iti agbalin nga nadagsen kada tayo, haan kumakakabsat, nalagan kumati panangkita tayo, gaputa dakdakkel ti panangkita tayo kunapo Diyos. And that is through thanksgiving. Instead of having our minds worrying, distracted, because of the weight of our responsibilities in life, kan dagiti kumikom nga nainlubungan, the cares of the world, God wants our mind to have a proper posture. Kaya tiyapo kakabsat, nga di panunod tayo kat usto di takder na, di balanse, nga nagbabay ka sang kamatuan, nga di ubing nga mangrugruging nga magna, saan nga matulid kakabsat, gaputa ma-imbalance. The way to balance our life is to keep our eyes on the Lord. And when we say, keep your eyes on the Lord, di kiti matam ket na itoon ti Apo, ti kayat na nga sa wen, dakkel di pa nakaamiris mo ti kinasyasin no iti Apo over your problems and the cares of this world. God and His goodness becomes our focus. Ti Apo kan ti kinaimbag ti Apo kakabsat, isu ti makita tayo tinaldaw-aldaw. Dahiti ti gapuna, no apay nga in-share ko kada kayo, dahiti series of lesson, let's dwell on the good. And the only way to see the good things in life is to look at God. Hamo makita, dagiti nasayaat kan naimbag nga banag ti panagbiag, no hanga ni Apo Diyos ti makita. Kaslo kuma iti problema, hamo makita nga pagsayaatam gayam dayjay, no hanga ti Apo ti makitam. God, the sovereign God. Dagiti blessings ti panagbiag, hamon to makita dayjay good purpose da iti biag mo, no di makita iti Apo kadagiti nga bendisyon. Sometimes, our blessings isut mangyadayo kada tayo iti Apo because we fail to see God and His goodness upon our lives. So we need to focus on God. No nagyaman tayo when we voice out our thanksgiving. Voice out, kasi lips ko na di Bible. No i-voice out tayo kakabsat, dahil tayo panagyaman tayo ti Apo, meaning to say we are appreciating His care, His love for us. And that is what every Christian should dwell on. Let's dwell on the love of God. Let's dwell on His care. Adut cares mo, adut negative problem, but you need to dwell on the care and the love of God upon your life. Adut parikot mo, adut pagkakumikumam,
Ngem dakdakkel di panagayat ti Apo, di panangipateg na, ken panangilalana kada tayo kakabsat. It magnifies God over things or the trials in life. Thankfulness magnifies the Lord because we acknowledge Him as the source. Bigbigen tayo no kati Apo, nga iso itinaggapuan. So nga iti dayti nga bigat, makitam kadi kakabsat ni Apo Diyos. No hamo makita ti Apo, masapol nga agpost ka for a while, and instead of telling God about your problems, why don't you, when you pray, just the laman of your prayer is thanksgiving. Subukam kakabsat, padasem. Often when we pray, we come to God and tell our burdens. That's true. The Bible says, casting all your cares upon Him. But the Bible says, it is a good thing to give thanks unto the Lord. Sa bali kakabsat, day maaramid king ka, day panagyaman nga, when you pray, you are not there just to tell God about your problems. You pray to express and voice out your thanksgiving to the Lord. Mangrugi ka, ket kunam Apo, agyaman ak iti pamilyat. Agyaman ak ken ka Apo, nga nang ted iti pamilyat. Agyaman ak ken ka Apo Diyos, nga nang ted iti trabaho. Agyaman ak ken ka Apo, nga nang ted kadigito nga gundaway. Opportunities ti panagbiag. Agyaman ak ken ka Apo, iti panakaisalakan, ngayon ted mo kanyak, I'm a sinner saved by grace. Agyaman ak ken ka Apo, dahiti trabaho, tanuman pa iti daduma kat awanan di trabaho, and I pray nga tulungam ida. E magyaman ak Apo, tada trabaho. Agyaman ak Apo ken ka, kadigiti anak ko. Thank you Lord, nga numan pa'y adot pa kasuutak no daduma kadigiti anak ko. Apo, ti parabor mo kat nabuslon. Agyaman ak tauray narigat ti inaldaw nga panakidangadang ko ti panagbiag. Adda ka nga kanayon nga mangilasat kanyak. Panagyaman, it magnifies God. Kat makatulong ken ka nga iti unos ti panagbiag mo, agkakamang kakabsat, agkokonektar nga hang agkakamang nga problema kan parikot. Nga pagdandanagan ti makitam ti panunot mo. No di ka agkakamang nga pamati panagtalek ken pananginanama ken Apo Dios. Kat ti sekreto iti dayjay, thanksgiving is the key. No kunatay di Facebook, PM is the key. Kunakmet kada ka itang abigat, thanksgiving is the key. Padasan nyo itong agawit kayo, tumugaw kayo, kat imbes nga puro problema, panagyaman ti aramidem iti Apo. Thanksgiving will magnify God, His ways and His will when you pray. Nung kami nagkararag tayo, kaslang pilitan tayo ti Apo, nga aramidem na di kayat tayo. Ngem di panagyaman kat panangipeksa nga kunam Lord, amin digitoy nga indawat ko ken imbagat ken ka Apo Dios, agyamanak iti wagas mo ken pagayatam nga mangipatungpal digitoy nga dinawat ko ken ka. I thank you in advance. Thanksgiving magnifies God over the things and the trials in life. And I've learned every morning, so ano ti bigat kabsat makita yu PSI. Aya adu digiti challenges ken burden ngem adaragsak. Why? Because I start my day giving thanks to the Lord. I end my day giving thanks to the Lord. Mabaling nga hang kanapnek ka, day nga inaramid mo ket kunam, Lord, kasla kurang, di inobrak itang aldaw, ngem numan pa iti kasta agyaman na. There are times nga nag-preach sa kakabsat, kalpasanak nga ag-preach ket kaslang hanak napnek, di pa nag-preach ko kunak, Lord, sayang na ibagak kumati kastoy. Dahiti kumapay kastoy, apay tagtalangan alpasak nga nag-preach nga sumrek, di gito yung ideas. Apay nga hangkit di nga ti agpipritsak nga in-impress mo di panunot ko, Lord. Kalang detay, it leaves a vacuum in my heart nga nagpritsak and feeling ko, the way I assess, di pa nagpreach ko kakabsat, kalang no nagluto ka kumakat nakusil. It's not good. Ngam ko na ti Apo kanyak, haan, wagas ko amin di kita. No man deta pa nagriknam, kat iso kumati na ibagam iti nagpreach ka, kat sa mo nga napanunot, hamon nga panunutan, pakarikutan, kan pakadanagan pa'y. And then I begin to say, Lord, ano kasta nga rudapo? Kadagyamanak, italek ko kengkan. It releases the vacuum in my heart. It releases the sense of dissatisfaction, disappointment, or frustration. It releases it. Ma-release kakabsat. Gaputan na accept kon kat nagyamanak latan iti Apo.
thanksgiving will magnify God. Over things, over the trials in life. So kakabsat, padasan nyo ti agyaman ti Apo. Imbes nga dete lang complain mo, agyaman ka Apo, no awang trabaho pa itag, agyaman naklatagen ka. Amok nga the purpose mo kada ito yung abanag. Thirdly, why is it good to give thanks unto the Lord? Number 3, it calls us to offer our lives to God. It calls us to offer our lives to God. Nugayam adaken ka ti genuine, authentic, nga panagyaman iti Apo kakabsat, dayjay iti kasla mangted king ka ti motivation, nga mangipaay iti biyag mo nga agserbi iti Apo. Let me ask you a question today, brethren. Anat kasayaatan nga aramidem ka dayta biyag mo? What do you think is the best thing you can do with your life? Is there anything you know that is best that you should do with the life that God gave to you? What is the best thing you can do with your life? There are many things nga mabalinta yung aramiden, activities and everything, but I'm talking about over all of these things. What is the best thing you can do with your life? Do you know what is the best thing we can do with our life? It's to offer it to the Lord. At kadi amoy nga nasa isaya at pay nga aramidem no DJ pa nangidaton mo tibiyag mo iti Apo. Damagi man ta kaabay mo, indaton mo ka din tibiyag mo ti Apo. Na idatonen? Pastor, indedikar dak idi ubingat. Yes. That was the commitment of your parents to raise you up in the Word of God. Ngem itanta danakem mo, masapol nga si ka mismo, iti pusom, idaton mo tibiyag mo iti Apo. I was dedicated by my parents way back 1985. It was on a Sunday morning. They promised to the Lord, nganti pagayatan ti Apo, isot masuro ti biyag ko. They promised to the Lord that if God will call me to serve Him, they will give me and they will allow me to serve the Lord. But when I was 14 years old, that was the call for me to surrender my life full-time in the ministry. So iba kadakwada, ti Apo kat inayaban nagserbi ti Apo. Nagagbasa di Bible College. So, by the grace of God, awan iti panangigawid da kanyak. Gaputa na idaton nak iti Apo, kat idzay nga idaton kometen iti biyag ko iti Apo. 14 years old, I surrendered my life to God. I went to the Bible College. And then, I did not know what God has in mind for me. Di pa nagserbi ken kwa nakakabsat, but I just gave my life to God. It transformed everything about me. So 15, I became a pastor. 17, I was ordained. Or 19. Nalipatak sa akin, 17 or 19, so I was ordained. Now I'm 35, still serving the Lord. My life is still offered into God's hand. Hindi ko binawi yung aking commitment na ibigay. Mabalingahan kay ngagpastor, mabalingahan kay ngag full-time iti ministry. Ngayon kayat ti Apo nga dayta biyag mo idaton mo kay kuana. Why? Kasi kakabsat ko na ti Romans 12:1. Romans chapter 12, verse number 1, the Bible says, in Romans chapter 12, verse number 1, I beseech you therefore, brethren, basag man lang ti Ilocano na pimpintas, Romans chapter 12, verse number 1, dawatek nga rod kada kayo kakabsat, gapu ti kaasi ti Diyos, by the mercies of God, kinaasyan na tayo ti Apo. Kinita na ti kasasad tayo nga managbasol. Nga muna ngagturong tayo ti panakadusa. Ngem ti Apo na asyan. Inayat na tayo. Ket impakita na tinasayaat the goodness and the grace. The Lord saved us by the mercies of God that ye present, ipaayo, dagiti bagbagiyo nga daton asibibiyag. Nasantuan, an anamungan ti Dios, iso nga maiparbeng, ngain kayo apan nagserbi. Out of gratitude, out of thanksgiving, amom nga insalakan na kaitiyapo, ited mo tabiyag mo ken kuana. This is called a transformational gratitude. Anat kaya nangasawan kakabsat, iti transformational gratitude. No transformational, panagyaman nga binalbaliwan na ka. Nalaka nga ibagam, thank you Lord, ta insalakan nak. Anang nga rod tinakabalbaliwam ka dayta. Nga ibagam nga panagyaman mo, nga insalakan na ka.
If you are thankful to the Lord for saving you, that gratitude should result into a life offered unto the Lord. Transformed by this gratitude. Di pa nagyaman mo, kalati arig nagat ingatangam ko ma, di anak mo kakabsat, iti bag, wano, di kita gamit na ti eskwela, kat kunanaking ka, thank you nanang thank you nanang, tinggatangan nak, ti gamit ko nga para eskwela, very thankful, baro nga sapatos, amen, baro nga bag, kasla dati mapanagbasa nang magayam, lockdown. But thank you nanang katangan nak ti badok, thank you, permit ragsak na, kakabsat, ngayon hamot na pasnik nagbasa. So, anak kwenta na nga ro, di pa nag-thank you. Hello? When we say, Lord, thank you for what you have done, thank you for your mercy, thank you for saving me, it's not enough nga, dayjay kat nagyamang ka. No, it's a transformational gratitude. That when you say, Lord, thank you for saving me, what it is saying, here is my life, I offer it to you. It brings a radical change. Ano ka na sound ti radical? From the root. Di katataom, di amin, di kinasyasin nom. Baliwan na, gapo ka di pa nakabigbig mo, iti inaramid na itibiyag mo. His goodness and mercies call us to offer our lives to Him. In Psalms 116, verse number 12. Many of you know the verse. Anat ko na natin Psalms 116, verse 12. What shall I render unto the Lord for all His benefits toward me? Brethren, ti panagsagrap, panagawat, ti blessings, ti Apo, is not coming to us as the end of it. It becomes a means. Let me say that again. Dagiti impay ti Apo ken kaken kanyak, hanga datayo ti nagbalin nga end. Datayo ti agbalin nga means. Those blessings do not become end. Ang isot nagpatinggaan. No di kat isot agbalin nga rason ken gapo, nga agyaman kat ipaay tayo, digiti biyag tayo ti Apo. Let me ask you this question. What have you rendered unto the Lord for all His benefits toward you? Anyan ti inpaay mo ti Apo. Gapo ti kaadu nga kinaimbag na kengka. Number 1, salvation. Tadlain salakan na ka. Number 2, family. A wonderful church. Brothers and sisters in Christ. You have a job. Means of living. Source of income. Dadigiti negosyo. Taltalon. If you look back, it's all the goodness of God. And we can pause and say, Lord, thank you. It feels good to voice it out. But do you realize that biblical thanksgiving transforms? Otherwise, it is not a genuine thanksgiving. No, dayta nga panangipeksatay ti panagyaman iti Apo, ket saan na nga mangted ti radical change ti biyag tayo, saan nga pud no nga panagyaman? Because the Bible says, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice. So if the question is, what shall I render unto the Lord for all His benefits toward me? The question now is, what have we rendered unto God? What should we render unto the Lord? Anong nga ti dapat kakabsat nga iyeg tayo iti Apo? Mga kapatid, have we rendered to the Lord our time? Impaite ka din iti Apo ko natay, Lord, you are in control. You are the Lord of my schedules. Bigbigan ka Apo, iti amin nga schedules ko. My time, I offer it to you. No anak kayat mo Apo, iti biyag ko, iti panang-spend ko, iti oras ko, isu Apo ti aramidek. Have you rearranged your priorities for the Lord? Dayjay ka di panang kunatay, Lord, agyaman nagtain salakan na, ket gapo iti dayta. Apo, idaton ko iti tiyempok. It does not mean nga for the rest of your life, you will be full-time in the church. But that you are giving your time and dedicating it to Him as the source of your time, the Lord over the affairs and your schedules in life. You do it all in the name of God. Naka-attribute amin iti Apo. Hello?
Have we rendered unto the Lord our talents? Amom no, ada pa nagyaman mo iti Apo kat kayat mo nga agserbiken ko na with your talents. Not only that you want to serve God with your time, but you want to serve God with your talents. Have we rendered unto the Lord our treasure? Nga bigbigan tayo kakabsat, ti Apo as the partner of our lives. That we honestly, faithfully, gratefully, cheerfully bring back the tithe that belongs to Him, and our offerings, and our first fruits. Maragsakan nakman din namin sa DJ post ni Sister May, kat mayat tigagot ng agasawa kong Brother Rex. Kat ko na praise God, saan lang nga na-meet ko tay pang first fruit ko na sobraan pa yan ti Apo ko na. Amom no awan king ka di pa nagyaman, kas lang awan rason mo apeng ag first fruit ka ti Apo eh. Anak ko matrason mo ag first fruit no hangagapo di pa nagyaman. I mean look, you give 1 month of your salary to the Lord, that's your first fruit, anat reason mo nga mga ramid. No diti kadaklan kat di pa nagyaman. So di pa nagyaman, isut ng ti radical change ken ka. The way you prioritize time, the way you manage your money, your talents, it radically change your life. What shall I render unto the Lord? Hello? Nogsweldo ka kumat 30,000. Kung nogsweldo ka 20,000, kalati na minsan, ag-complain de may isang Kristiyano kut kunana. Agasam, nogsweldo ka 20,000, itod mo ta 2,000, aglab offering ka pa iti 1,000, ag-mission offering ka pa iti 500, no reality di pa nagbiag, dakkel deta nga nalikabo na yan da 20,000, kasano ka pa bibiyag? No awan nga talaga iti thanksgiving nga isut gapuna nga mangted ka kakabsat, narigat nga ited. Have you rendered your treasure? So kada tayo amin nakakabsat, dahil pa nag-render tayo ti tithes and offering is because of gratitude. Every time nga i-drop mo kakabsat, so kimaten tayo ti puso tayo. Kung na tayo, Lord, kaya't ko nga ited daytoy, nga naggapo iti puso, nga mangbigbigken ka, kinagyaman iti ado nga kinasayaat, kinaimbag mo. Nga Apo, daytoy ka tithes and offering lang. Uray pa'y ited ko amin, si bibigbigag Apo, saan nga umanay nga pagyaman ko ken ka. Ngem ited ko, daytoy tithes and offerings para ken ka. It's all gratitude. Daytoy pa nakigimong tayo kakabsat, anat gapo na no apay ngagsakripisyo kang umay makigimong, panagyaman. Umay ka ti bigat ti Domingo, umay ka pa iti malem. No kumatiarig na no bagi kakabsat, rigatan ti bagi tayo, iti umay ti malem ti Domingo. Ano mabalbalingkat, iturog tayo lakuman, di nga aming kakabsat. Kakaiso na lang arod nga weekend. Lunes man tung bigaten. Intay man nagubran. So, iturog tayo, naginana tayo, maawatan nga tamot ti Apo. Well, sa bali kakabsat ti mindset, iti Kristiyano, ng aglaplapusanan ti panagyaman na iti Apo. Nga mabigbig na nga iti inaldaw ti Apo, adda nga mangilasat king kuana. Mabigbig na nga ti inaldaw, ti parabor ti pigsag, gapo kanapo Diyos. Dagiti gundaway, aggapo kanapo Diyos. Dati strength tayo, day safety tayo, ngagbiyabiyahe. Day safety tayo, nga numapan, day trabaho. Amin, di ito nga panang preserve. Ti Apo, ti mangkit kita amin, kakabsat. Kaya't dumampay, dumteng, di iti parikot problema, when no hassle, no daduma, kadagiti trabaho, kadagiti panggap tayo ti biyag, amo tayo nga ti Apo, nakaskas daaw, dagiti wagas na, nga mang turn out, dagiti evil, katagbali na good, nakem, aramid amin ti Apo. Hante ko mga rigatan nga rod, ti umay iti panaggimong, tapno agyamang king kuana. Nga umay tayo, agkararag iti Wednesday night, duray na bambanog tayo, amen? Kat ko na tayo, Lord, adak ita, uray na bambanogak, ipresentar ko ti biyag ko, nagkararag. Ipresentar ko iti biyag ko, Apo, ngagdaydayaw ko dagyaman ken ka. Have we rendered to the Lord our testimony? Are we using our influence to win souls? Kala dito lawas ito'y, limabas kam di may isang barangay,
Kat jak amo nga iso gayam di barangay captain. Jak nalasin ko nakit di nga iso di barangay captain. Kat nagmayat iti pa ng greet da kanya. Pastor, good morning. Kunada kanya, nagbabike kami, ado kami. Dumagas kay pelang. Mangang kayo libre kasi ada ka rin deryad jay nga pagmikyan kan paglumyan. Ay lumi gayam, lumi. Dumagas kayo pastor, libre. Well, manong, thank you. Kunak me, so limabas kami. Habang adayo kami kakabsat, kat tiapo guyu-guyu doon na diriknak. Kat kas lang ko na tiapo, nagpintas ti pa ng respetar daging ka. Muda ka di kita nga tattao. Kalang ko na tiapo, baka nangagandakan nga nag-preach. Aping hamuapan ishare ti gospel. So nag-capitalize ka DJ na respetar nga riknada kanyak. I capitalized on that. So I went back at kunak, Manong, good morning. Anat nagan mo, Manong, kung kunak, at isukayim kapitan di jay, yung kakabsat, DJ manungek, kasangsangok mismo. Anat nagan mo, Manong, kunak, imbaga na. Ito eh. O di, kaya't kay nga ikararag, basak itay ngem ti Apo, kat ginuyod na tirik na kagsublit ap no maikararag kayo. Ngem sakbay kay nga, kasi nagkapudat taltalon. Sakbay nga ikararag kayo, kat adala iburay ko sang kabasit nga mensahe kada kayo. John 3:16. So, share ko ti gospel kada kwada. I led them in prayer. Kalpasan na timakder di may say, pakadagat ko na Pastor, kapitan mi deta ko na ay, Kap, sorry ha, di kamot na ilasin itayen. Ngem amiris ko kakabsat, nga nangaganak ka nag-preach. Nga napintas siguro, di pa nagdisuken ko na, di mensahe kat kasjay, di pa nagraem na iti adipon iti Apo. Kat inusar ko, di nga influence, tap nun ti kasta, di Rick na kat may encourage ko kakabsat, ti pan nakaisalakan. Kakabsat, adadat at tao nga mangraem ti biyag mo. Adadat tao nga nangatot pa nagkita na ka. Apay nga mo usaran deta nga influence. Nga idedikar mo iti apukot ko ng Lord, I want to use my influence to share the gospel to them. Oh, adu kakabsat, digiti members tayo, nga willing nga pausar ti biyag na. Ni Tito Dino, mano kakabsat, DJ, empleyado na itang alawas, empleyado, digiti kakadwada di trabaho, about 20 of them heard the gospel of the Lord Jesus Christ. Some of you distributed tracts this week. Kakabsat, use your influence for the Lord. Oh, ni Emiel, na Shayrak, deti bukal no kaya? Yeah. Oh, na Shayrak ti gospel, kakabsat. Once. One-time meeting. And I'm not sure if we could meet again, but at least, I was able to meet with him. You never know, no kasanot pa nagtrabaho ti Apo, iti puso na. But have you rendered unto the Lord our testimony? So kakabsat, when we say, thank you Lord for saving me, naunig, ti kay papanan na iti Kristiyano dayjay. Saan nga maibaga ti unbeliever dayjay eh? Saan nga maibaga dagiti bilit dayjay? Saan nga maibaga dagiti susay kada durado kada yellowfin dayjay nga kunada Lord, thank you for saving me. Handa maibaga dayjay. Saan nga maibaga kakabsat dagiti baboy, baka, nuang, manok. Saan da maibaga ti Apo ti kasjay? The angels cannot tell God, Lord, thank you for saving me. Datayot makaibaga. Ket when we say, Lord, thank you for saving me, dakkel na uneg ken nasamit ti kay papanan na kada tayo, banag nga isut mang change radicality biyag tayo, ket kuna tayo, Lord, what shall I render unto you for your benefits toward me? Sapay kumata iti dayti nga bigat, saan ka nga agawid nga dim idaton tabiyag mo ti Apo? Saan ka nga agawid nga saan mo idaton ti schedules mo iti Apo? Nga ti priorities mo kat urnusem nga para iti Apo. It calls us to offer our lives to God. Number 4, last but not the least for this morning, why is it good to give thanks to the Lord? Number 4, it has physical and health benefits. Dahita kakabsat. It has physical and health benefits. Tigayam managyaman nga puso ken panunot, ket mangted itinasaya at nga fitness sa lunat. Amuyo kadigiti nga panyempo kakabsat ket awat adu ti tao nga nagiging conscious ti fitness ken health. Tama? Hello? According to research at the Institute Heart Math, IHM, the positive emotion, kasi positive the emotion nga itid king ka, ti panagyaman, aids in synchronizing your brain and heart rhythms. Mayat kakabsat, iti panagkumpas, iti panunot,
ti heartbeat, di pa nag-flow ti dara, iti bagim. In other words, the circulatory part ti bagim. Pumintas ti kondisyon, kakabsat. Gapo ka DJ positive nga emotion, nga itod king ka di panagyaman. Kaya't makita yung kakabsat, because of God, gapo ta di panagyaman mo ma-magnify ti Apo, you will accept trials with hope, joy, therefore, you will age gracefully. Bumakit, ken lumakay ka, nga gracefully. Haan nga bumakit, ken lumakay, nga puro parparikot, ken mirmirduot, mismisuot, ken mismisugsog. Ngem gapot at ipusom na sursurom ti panagyaman, nga di panagyaman kakabsat ng tudkeng ka iti direction to offer your life to God, kundi panagyaman, na sursurom nga makita ti greatness ti Apo, ti goodness, it magnifies God. Therefore, daytoy nga pamati brings hope and joy into your life, and it aids in synchronizing your brain and heart rhythms. It releases your anxieties. Burdens are lifted as we begin to voice our praise unto the Lord. Di kad lumakay ka kan tumaeng tayo kakabsat. Bumakit, lumakay. Nga mayat lata iti aura, iti panunod tayo. Iti rupa tayo. Kita man lata aura, ta kaabay mo ita. Amom picture ka ta Facebook kat, nalengtay nga agawra kakabsat, ayan. Nano da, dumagat pek di aura. At a picture nakaisam tayo. Ganito no, bimabakagat. Di ba? No kumakasar. Oh, picture, ninong-ninang, agisem kayo, pumayat. Oh. Ganito no, agawit kakabsat, back to reality, ado man ang problema, di ba? Nakaberdoot tayo tumanen. So nga, agsag, dati ping-ping tayo kakabsat. But you know, thankfulness is also good for the physical and for our health. The Bible says in Psalms 92 verse 1, and I read it again, be still and know that I am God. In the busyness of life, in the cares of this life, be still and know, thank the Lord, it is good to give thanks unto the Lord. Nasayaat iti agyaman iti Apo. Praise God for that. Why is it good to give thanks unto the Lord? It delights God. Every day, paragsagam ti Apo. It magnifies God over things or trials in life. Every day, wayaam ta panunot mo kabsat. Wayaam. Ado nga problema parikot, ado nga riribok, wayaam. Kasano nga wayaak, pastor? Agyaman ka ti Apo. Nga babaan ti panagyaman mo, makitam iti goodness, ti greatness, kan glory ti Apo. Kastamet, kakabsat, that it calls us to offer our lives to God. Awang kasayaatan nga pangipaayam ti biyag mo, no di panangidaton ti Apo. Kat dayta nga panangidaton, agpuon iti panagyaman. It's out of a thankful heart. Not only that, but giving thanks to the Lord is good for our physical being and for our health. Brethren, it is good to give thanks unto the Lord. Bagam taabay mo, it is good to give thanks unto the Lord. Amen? Kikita tayo ito numalem kakabsat, ituloy ko, digito yung lesson, may panggap, the topic, let's dwell on the good. Nakaupat tayo nga lessons. Romans 8:28, DJ, let us do good unto all men, and then itay bigat, kakabsat, choose the good part, and then this one, it is good to give thanks unto the Lord. Amen? Namagamalata kaabay mo, anat si Dayo, Brad. Si Dayo, sister. Mayatsat umay makipangan kada kayo. Amen? Oh, so, anak kakabsat, agyaman tayo ti Apo, i-release tayo di gito, iwayaan tayo di pampanunod tayo. It is good to give thanks unto the Lord. Ti Apo ti madaydayaw, let's all stand and pray to magdirti amin as we close in prayer. Thank you, Apo. Kaday ti mensahe itang abigat. Nga Apo, nakita mi kaning pakaawat mo, apay
nga imbagam, it is good to give thanks. The benefits of giving thanks. Umuna apo, maragsakan ka. Kat dayta apo, ti kayat mi tinaldaw, maparagsak da ka all the days of our lives. May kadwa po, mawayaan, dagiti pampanunot mi. Malukayan, dagiti rikrik nami apo, nga kimsen, gapo ka dagiti ado, nga riribok kan pagparparikutan. Ket babaan ti panagyaman, makita da ka apo Diyos, nga naindaklan, o taste and see that the Lord is good. Ken kastamot nga di panagyaman apo, iturong na nga itunda ti biyag mi, iting kami panangidaton ken ka, tapnon ti kasta, haan nga ni Satanas ket gundawayan na kami, uray pay dagiti kinakapoy mi. Kastamet ten nga nakita mi nga di panagyaman, ket apo makatulong gayam, iti salunat, ken uray iti panagtaeng. Iso nga apo, i-commit mi, ngagbiag kami, nga kan kanayon ngagyaman ken ka. To offer unto you continually the thanksgiving or the sacrifice of praise, the thanksgiving of our lips. Katala, no itidayti nga mensahe, adda apo tinakatinggaran mi, adda nakakureheran mi, willing kami apo Diyos nga paisuro, paiturong, paidalan ken ka. Katagyaman kami, taapo nakangeg kami itangal daw. Dismiss us with your blessing. Ingatan na kami ti panagawid, bendisyonam ti panaglalanglang bawat pamilya nga sumango iti panganan. In Jesus' name we pray.